Tuliram Ronghang a birthday Sengve rong pidun Atheke Alangli Pini ke 50 years kechok arani keme Archo lonang hirjume hangpi lonang Ru Hemphu Ranam alongan Alangli CEM cheman loksi batai kethom Kacheman cheng 17 July 2013 Phongni Kacheman 7 July 2017 Phongthom Kacheman 23 July 2022 hat-tricks low Karbi Anglong record one that low Alangli lapuson batai kethom CEM Kacheman ke Raat aphan kachinghon June all 26 constituency pahai lap ke Karbi Anglong along history puta pume Council Foundation Day 23rd June Arni along anta history lo puisi hoklo Raat hin pen card cho long nay Alangli tay nulo laki Raat aphan kang hon ke the la pen Raat dun kachinghon pachalar a joy ne lo yeah happy birthday to you akehai Dr. Tuliram Ronghang yeah happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you Raat dun kachinghon a joy ne Alangli aning sam pamila suwa joy ne Karbi Anglong Airport one lo klem bom lo veterinary college one lo flyover se lam bom lo taralang so lo ketanai auditorium holta kimpo estimate se lam lab lo arve ke jang a hurrit nong ching di ke kanang di ili kan long po lun long po lang long po lak Alangli Ronghang sang hu chapatu a joy ne lo Hemprek palong jia pan ang krak ri bom long lea prang development van bom ilitum tek long risu apang le hem maripi one way prang hem malong kisike dang kapang jang pu son tak tak hemprek long lea prang development one bom hemprek long lati office ing ni lok jia pan kisike dang Alangli CEM akehai Dr. Ronghang aphan hirjume pidun ke claim ke tam forsai ke make it long verjia pan Hemphu Ranam along an happy birthday to you happy birthday Raat aphan kang hon plak play pen bang ki du ke plang risu salar sar pi sar pu party thorom plak play pen bang amethang arleng ke the vek me pe so driver rong Raat atum pen pen te bul along chatakali long le thak te be pen ta rong sor pen ta ok anju rapet mari pathek rapet klesumara tuma phanching ki sai aning parong pon phan padam sai Alangli ke claim ke dam ke tek doctorate aman chapalong dun that Facebook along brutik to set rim vet pi vet claim vet dam vet to vet kapre katum jong dun red bonta Alangli la son kalidet Alangli claim vet dam vet amanon pu chapam pu long red ki puduna tum puduna red kero duna tum ro duna red bonta Archo that king that atwara nat claim vet dam vet cholote nong ilong po pumatha let sukia thakang hong ni vet athong ro se ancho takali Alangli ke Alangli chora phan sa kachinghon Alangli chora lam ta Archo happy birthday